Yéh, jeg sampun rami mriki penonton titiangé. Meli jaja misi gula Bali, ngiring masatua anggén ngrajegang basa Bali. Om Swastiastu. Semeton, sapunapi seneng mirengang satua? Inggih, yéning seneng, mangkin titiang jagi masatua sané mamurda I Sangging Lobang Karo. Ada katuturan satua I Sangging Lobang Karo. Geginané tuah ngambar dogén, tur dueg pesan magegambaran. Sawai-wai kéto dogén gaéné. Kacerita jani I Sangging Lobang Karo kanikain tangkil tekén Ida Déwa Agung. Tangkil lantas ia. Disubané I Sangging Lobang Karo tangkil, matur lantas ia nunasang déwékné apa kranané ia kanikain tangkil. Ngandika Ida Déwa Agung, "Oh, krana gelah nundén cai tangkil, gelah lakar nundén cai. Ngaénang gelah puri ané lebah tur apang misi toba." I Sangging Lobang Karo lantas sairing. Ngaé lantas ia puri ané misi toba, sawatara ada abulan gaéné. Pragat lantas purin Ida Déwa Agung. Béh, mara kacingak, angob pesan Ida Déwa Agung tekén kaluihan purin Idané. Buin lantas Ida Déwa Agung mangandika, "Béh, cai Sangging Lobang Karo, yén saja cai dueg ngambar, dong jani indayang, indayang kurenang gelahé gambar. Yén saja patuh nyak ban cai, saja cai ririh ngambar." Matur lantas I Sangging Lobang Karo, "Inggih Ratu Déwa Agung, yén icén ja titiang nyingakin warnan rabin Ratuné, titiang ngiring pikayunan." Ngandika Ida Déwa Agung, "Nah, dong jani, cingakin, do cingakin rabin gelahé." Jani, lekekanga lantas rabin Ida Déwa Agungé, suba kéto, mara lantas gambara. Kacerita suba pragat bana ngambar, aturanga lantas gambaré tekén Ida Déwa Agung. Mara kacingak, angob pesan Ida Déwa Agung, duaning nyidayang patuh buka warnan rabin Idané. Ditu lantas I Sangging Lobang Karo buin kanikain ngambar isih buron di alasé. Ngambar macan, menjangan, kidang, kancil, muah ané lénan. Duaning kéto, luas lantas I Sangging Lobang kara ka alasé, mara neked di tengah alasé, ditu lantas tepukina sang macan. Kéto macané boh tuara galak. Ento lantas gambara. Suba koné pragat bana ngambar, buin lantas I Sangging Lobang kara majalan, tepukina lantas sang kidang, ento masih gambara. Suba pragat bana ngambar, buin koné I Sangging Lobang kara majalan, ngalih buron ané lénan. Kéto dogén undukné I Sangging Lobang kara di tengah alasé. Kanti telah bana ngambar buron di alasé makejang. Kacerita, suba telah bana ngambar, I Sangging Lobang kara lantas mulihné. Gelisang satua, suba jani I Sangging Lobang kara neked di puri Ida Déwa Agung. Aturanga lantas gambaré tekén Ida Déwa Agung. Béh, mara pacingak, amoh pesan Ida Déwa Agung. Duaning I Sangging Lobang kara nyidayang ngambar sakancan buron di alasé. Buin lantas Ida Déwa Agung mangandika, "Héh, cai Sangging Lobang kara. Né jani gelah lakar buin nundén cai ngambar isin bé di pasihé." Matur lantas I Sangging Lobang kara, "Inggih Ratu Déwa Agung, nawegang titiang. Tan purun titiang nyilem ring pasihé, yéning Ida Déwa Agung nénten micayang titiang gedang." Ida Déwa Agung lantas mapaica gedang. I Sangging Lobang kara lantas ka pasihé tur ngaba gedahé ento. Kacerita, suba jani ia neked di pasisi, I Sangging Lobang kara macelep ka tengah gedahé tur nyilem di pasihé. Kacerita jani suba neked di pasihé, ditu lantas cingakina bé liu pesan tur magenepan gobané. Ento lantas gambara tekén I Sangging Lobang kara, sambilang ia magending. Juru pencak, juru pencak, mai jala menjala jo bé, bé gedé-gedé, bé gedé-gedé di pasihé ajaka liu. Nah, jani suba koné telah bana ngambar isin bé di pasihé makejang. I Sangging lantas ka pasisi Ida Déwa Agung. Aturanga lantas gambaré tekén Ida Déwa Agung. Mara kacingak gambaré, bengong Ida Déwa Agung tekén kaduegan I Sang Inguh Mangkarané ngambar. Duaning ia nyidang ngambar isin bé di kasihé. Ditu lantas Ida Déwa Agung buin ngenikin I Sang Luh Bangkara ngambar isin langité makejang. Matur lantas I Sang Luh Bangkara, "Inggih, Ratu Déwa Agung, titiang nénten uning makebel. Sapunapi carané titiang ngambar isin langité makejang?" Ngandika Ida Déwa Agung, "Béh, yén kéto, né jani goangang tegakin nyidayang cai makebel ka ambarané." I Sang Luh Bangkara sairing, tur tegakina goangané, keberanga lantas I Sang Luh Bangkara kanti tegeh pesan tur terus ngemenekang dogén. Sayan makelo, sayan saru, kanti tusing ngenah. Makelo-kelo, pegat lantas talin goangané, tur goangané terus ngemenekang dogén. Gelisang satua, neked lantas I Sang Luh Bangkara di suargan. Béh, bengong ia ditu, nyingakin sarwa ané melah-melah. Ada dodadi jegég-jegég, misi masanggul masemanggi emas kena ditu. Ajengané jaen-jaen. Ento mawinan I Sang Luh Bangkara tusing ja malipetan buin ka macapada. Ditu koné lantas I Sang Luh Bangkara nongos. Nah, cerik-cerik ajak makejang miwah semeton sareng sami. Yéning iraga sampun seket-seket nyalanang swadarma utawi geginan, sampun pastika iraga pacang ngamangguhang sané madan becik. Asapunika taler, yéning iraga sampun miara kaasrian jagaté, utaminipun kaasrian segarané, sampun pastika iraga pacang ngamangguhang sané madan karahayuan ring jagaté. Inggih, wantah asapunika prasida titiang nyatuayang. Tuun pangkung selating segara, kirang langkung titiang nunas agung rena pangampura. Om Santi, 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 Om. Inggih, punika wau pamindhan Sabda Bali nomor tampil kalih punika. Sané mangkin katurang titiang majeng ring pamindhan sané polih nomor 23. Yéning sampun sayatna, inggih, durusang. Sida. dané sareng sami. Jagi mirengang satua, nggih? Sami seneng mirengang satua Bali? Nggih. Mabaju gadang, ka pura penting. Ngaba canang, sambilang mabakti. Ngiring ajegang budaya Bali. Antuk ngaturang satua Bali. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, punapi gatra ring rahinané mangkin? Inggih, becik. Dumugi sami setata kenak lan rahayu, nggih. Nggih. Sané mangkin titiang jagi masatua Bali. Pirengang nggih? Nggih. Sadurung titiang masatua Bali, lugrayang ngaturang pangajahan. Om Swastiastu. Ada koné katuturan satua. I Sangging Lobang Kaja. Di désa anu, ada koné anak muani bagus. Anak muani demen ngawag. Tur dueg pesan koné ia magegambaran. Sakancan apa ané tepukina di gumi, seneng koné ia. Duh, jeg kéto dogén koné gaéna. Nah, anak muani maan I Sangging Lobang Kaja. Kacaritayang jani, kaduegan I Sangging Lobang Kaja kapirengang olih Ida Prabu Indra. Ditu lantas I Sangging Lobang Kaja kanikahin tangkil ring Ida. Lantas tangkil I Sangging. Disubané neked di pura Ida, matur, nakénang apa kranané ia kanikahin. Matur I Sangging. Sugra Ratu Betara. Ampura titiang jagi mataken. Sapunapi niki nggih titiang jagi kautus mriki tangkil ka pura Idané? Ngandika Ida Betara. Oh, Sangging Lobang Kaja. Gelah nundén cai mai tangkil ka pura gelah. Sawiréh gelah lakar mai. Gaénang gelah puri ané tur gaénang gelah gambarné, tur gaénang gelah puri. Inggih, Ratu Betara. Yéning wénten pituduh Ratu tekén titiang, sané mangkin titiang jagi nglaksanayang. Disubané kéto, ngaé lantas I Sangging Lobang Kaja gambar. Gambar puri ané lebah tur isi gambar. Disubané suud ia makan, lantas ngaé ia puri Ida. Kacaritayang jani, suba koné ada abulah gaéné Sangging Lobang Kaja. Jepragat koné. Ditu lantas I Sangging Lobang Kaja matur tekén Ida Betara. Disubané kéto, kacingak puri Ida. Disubané kacingak, wéh, jeg angob pisan pikayun Idané nyingakin kaluihan purinyané. lantas ngambar i sangging upakara. Buin ia nyingakin warnan rabin idané. Buin ia ngorésang pénsilné. Kéto gaéné i sangging lebakara kanti ngambar. Disubané pragat, kacingak gambarné ento olih Ida. Disubané kacingak. Wéh, sangging lebakara. Jeg buka saja idup sekan gambar cainé té. Buka suka sareng mirib, buka kurang turah. Wéh, cai mula réh, apa gambaran sangging lebakara? Hah? Ané jani, gelah lakar ngukus cai nah. Kema cai ka tengah alasé. Gambar, gambar sakancan boboro. Disubané cai suud ngambar sakancan beburon ané ada di tengah alas. Mai buin apa? Gelah dot polih gambaran cai. Disubané kema lantas i sangging lebakara. Ngaba sekaa ané agung. Disubané neked ia di tengah alas. Tolah, tolih ia di tengah alas. Ngalih buron ané ada di tengah alas. Disubané ia tolah tolih. Wah, jeg saget bukina macan. Macané ento gedé. Guluné samas. Matané nengék. Tur calikné tangi. Nanging macané ento boh pada galak. Ditu lantas sébanan i sangging lebakara nyemak serana ané agung. Tur gambarin macan. Kacaritayang suba koné ia suud gambar macané. Ditu ia buin i sangging lebakara majalan ka tengah alas. Ngalih buron ané. Disubané ia tolah tolih, buin ditu ngalih buron ané. Jeg saget bukina gedang. Lantas gedangé buin gambar. Pragat buin ngambar gedangé. Kema ia i sangging buin majalan ka tengah alasé. Nyisirin alasé punika. Tur ngalih buron ané. Kacaritayang suba ané i sangging lebakara suud ngambar. Makejang buron ané ada di alasé suba ané. Nah, kema lantas i sangging lebakara. Tur matur tekén Ida Betara. Disubané neked i sangging lebakara di puri, kacingak buin gambaré ento olih Ida Betara. Béh sangging lebakara, né ja mula sajan, mula gambar cai luung sajan. Buka keneh-kenehé ditu marané tengah alasé. Nolih sakancan beburon ané ada di gambar cainé. Nah, nah, sangging lebakara. Ané jani, buin cai lakar ngukus gelahé nah. Kema cai ka pasih. Gambar sakancan apa ané tepuk cai di tengah pasih. Ampura. Punapi jalan titiang mangda titiang prasida ngilem di keris garane Ratu. Yéning Ratu mapaica titiang gelah, inggih. Titiang ngiring kayunan Ratu. Disubané ngandika. Nah, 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 sangging lebakara. subané katunas lantas gahé ento. Lantas aboné tekén I Sangging Lumbangan kemu ka pasih. Disubané neked ia di pasih, bengong I Sangging Lumbangan nyingakin kaluihan pasih. Ombakné pakayur-yur, anginé pakasir-sir, ngindangin sakancan kapunyaan di pasih. Ditu lantas I Sangging Lumbangan adéng-adéng ia nyaba gedang tur ngecelep ia. Disubané neked ia dadi di tengah pasih. Buin ia bengong. Bengong I Sangging Lumbangan nolih sakancan kaluihan isin pasihé. Makejang tepukina warna-warni. Béné warna-warni. Ada béné gedé, ada masih béné cenik. Tur tepukina karang-karang ané luih-luih. Disubané suud I Sangging Lumbangan nolih sakancan isin pasih. Kemu ia menék ka pasisi pasih. Tur ka sisi uli tengah gedang. Disubané ia ka sisi uli tengah gedangé, negak lantas I Sangging Lumbangan duur tias. Nyemak ia sakancan serana ané anggon. Tur ngambar ia sakancan apa ané tepuké busan dugas ia ngambar. Kacritayang jani, suba ia pragat ngambar sakancan isin pasih. Kemu lantas ia tur tangkil ka puri. Disubané neked di puri, buin kacingak ombakné I Sangging Lumbangan. Béh, jeg angob pikayun idané nyingakin kaluihan gambarné I Sangging Lumbangan. Buka gambar sakancan apa ané ada di pasih. Disubané buin I Sangging Lumbangan kautus. I Sangging Lumbangan kautus nano sakancan isin jagaté. Ia orahina ngambat uli duur langité. Ampura, Ratu Betara Nawaguna. Titiang niki tuah manusa biasa, Ratu Betara. Titiang ten madué kapining. Napi jalan titiang mangda titiang prasida makebang nika ring ambara niki, Ratu Betara. Yéning Ratu Betara numpik titiang srana malih. Inggih, Ratu Betara. Titiang ngiring pikayunan. Disubané ngandika Ida Betara. Nah, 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 Sangging Lumbangan. Duh, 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 duh. Gelah ngelah geguangan. Duh, duh, duh. Tepuk saya geguangan ngelahé. Duh, apa geguangan ngelahé? Gisi tekekan geguangan ngelahé. Duh. Ngidang kok cai makober kemu ambara. Disubané katunas geguangané olih Sangging Lumbangan. Tur lantas isianga. Disubané isianga kekina. Bios. Wéh, makeber koné ia ngindang di duur langit. Apa kang? subané menék-menék logér ya. Neked koné Sang Hyang Lemangkara di suarga. Wéh, di suargan bengong buin Sang Hyang Lemangkara. Nyingakin kaluihan suargané. Makejang tekukina luih-luih. Makejang tekukina pakedék panganyu. Buina tekukina dedari-dedari cekek-cekek sajan. Ibu-ibu yang niki nggih. Nah, duh, koné ngaénang. I Sang Hyang Lemangkara ngoyong koné ia ditu. Tusing nyak mulih. Tusing buin koné ia malipetan ka mercapada. Inggih, Ratu Ida Dané sami. Iraga dados jelma manusa. Nénten lemas kén kakurangan. Yéning iraga madué kaduegan utawi luih, nénten dados-dados iraga kena malajah iring. Nénten dados angkuh. Iring matilesan raga, napi buin ten dados iraga marasa déwéké paling melah, utawi paling klirih tekén jati sami. Iraga ring gumi niki sareng akéh nggih. Ada ané kéné, ada ané kéto. Ada ané bisa kéné, ada ané bisa kéto. Buka wewangsanyané. Celak bingkah betén biu. Napi artiné semeton? Gumi linggah ajak liu. Belahan mané, belahan pasu. Ada kéné, ada kéto. Malih yén kacingak ring tubuh raga. Sedeng yadin awak pisan, depangan dani. Gelimané buka nyaman. Anak sai lungguh luhur. Ilang luhur. Oké, oké. Napi malih semeton? Iya, rere. Liu anu pepelajahan. Inggih, Ratu Ida Dané sami-sami. Asapunika satua sané patut. Jaja laklak, jaja waluh. Jukut kangkung, mabasa. Satua bawak, buin aluh. Kirang langkung titiang nunas pangampura. Pinaka pamuput atur.